Ekuseni kuJehova, nasemini kuJehova, entambama kuJehova awuguquki. Cela sitsho nje few minutes. Ekuseni kuJehova, emini kuJehova, entambama kuJehova awuguquki. Ukhona umuntu otsho njalo nje ekuseni? Ekuseni kuJehova, nasemini kuJehova, entambama kuJehova. Ngenxa yexesha singahlala phantsi. Now I am limited. I am praying for the Holy Spirit to help us in these few minutes. Amen. Cela nje nisithelekile ngapha, nimxolele. Amen. Inhliziyo yami so happy kakhulu, Mdantsane West. Amen. Don't worry. Sizothetha nje izwi leNkosi, sithandaze. Khona nje into emnandi, mfundisi wami, dada wami, siyabulela kakhulu bodada bami. Thank you so much. Mfentsonge ngapha ndithi thank you for everything. Bandla kaKristu, thank you for everything. Khona abantu abasithandazelayo, khona abantu abasazosithandazela apha. Amen. Yeah. Xa sicelwa kuthiwa masize apha, dlulisa ileta kwitata bethu, leadership. Ootata bathi siyakhulula every time ucela endaweni, asazi sathi mfundisi wami bake baqale bathi khakube kwi-honeymoon phase, kodwa siyayibona ukuthi xa yenzayo ngawe, yenza umsebenzi weNkosi. Amen. Ikhona le nto iNkosi iyiqinisa kule season ngamandla. Ngoku kufuneke kubhalansise these 3 weeks, funeka kubhalansise umsebenzi, kubhalansise iministry, kubhalansise ngapha. Amen. Semtsha abathandileyo, nditshatile, mzalwane Somtseni, nditshate nomntu ongumama oyi-one. Amen. Mntwana abantu ungaphiya uLady Fred, siyahlala ngeChintsa East. Izibona nje sifike apha, ndiyayivuyela, ndiyayithanda le nto, ndikopa nokopa bootata bam. I'm so happy, that's why I joined up, because inhliziyo yam iyavuya xa ndibona every day the leadership of the church ikhona kwi-youth week. Amen. So that ningabaliselwa nithi kutheni kufana kanti kuthi misquote ivesi. Le. Le nto ayithethayo utata, uthetha mfana phaa ebandleni. Ndiyayivuyela utata le nto ndingoyithetha ngoku, ndiyafunda every time ndisendaweni. Last week umfundisi utata uMjoli Xebe athetha amazwi very wise, ndawarekhoda and ndawagcinisa, ndawathumelela nakumama ekhaya bekhona naye, ndathi makawagcine naye, umamele la mazwi every time sihamba siyoshumayela, umkhumbuze nawe, because lawa mazwi was very wise for me. Komnye umntu ebenocinga uba kuthiwa, "Heyi, sukwenza le." No, umntu ovayo, onofundisekayo, uyamamela uba kuthiwani apha kule message. Understand, abathandekayo? So I was so happy kakhulu. Yintsomi ke le ndithetha, ayizondityelela ixesha, selimke already. Ningakhalazi uba ndiphume ngo-3. Kaloku ndinike late, andigqibanga tu into emenzi oyithetha apha, andithethanga, ezinye zithethwa ngondilapha. Ngoku ufumanisa uba manditshintshe umyalezo, uvula ivesi, khangela ivesi, uze unawo umyalezo. Unyanzile umama ebenikele isikhuluka, umama lo ndifundela iBhayibhile ekuseni ne nguye. Sisi. Ndifundela iBhayibhile ekuseni, uzandifundela sisi wam. Uzandifundela iBhayibhile. Kuyaliwa. Liwa ngandlela zonke. Niyayibona ne? Sendiwe ngoku lapha phezulu. Soshumayeza umzimba kaKristu. Amen. So noba sikhona nje sithetha umyalezo ngamabali la, ndimncinci ke ngofunda isitori. And I think of andinazo isitori, ungashumayela ivesi qha. Jesus. Siyabulela. Khawuthi kanje. Simxolisele ke umama ekhaya ke, ebecinga uzovala nathi le weekend, siyaxolisa, nizolose enyangeni nathi ngotata. Ah, don't worry, makayibeka ngalapho. Don't worry, sibeke. Besisenyangeni wotata and ibisusa ayisusa. Yebo. So sikhonzile kwamnandi, we learn a lot, siyafunda. If bendine-chance just to motivate abantu abatsha, we are in ministry, also in leadership positions at work, but inkosi yasinceda sibalance. We are trusted at Hintsa East because of the favor. Jesus. So uThixo usenzele inceba nje special this year. Everything uyenza ngehlobo afuna uyenza ngalo. Nivile, bathandekayo? Yes, so I won't waste your time. Masiyezwile Nkosi mama. Yama nosista wam ke uMafungwashe nabafo bethu bamkile, njengoba nimbona ndingena mva ke, babeke eMdantsane, omnye udlala eMdantsane, ndizawubetha eMdantsane wenithu, ndimbe ndisala mfana esidlalela apha, omnye ndimsa kwenye ibandla bayodlala kuyo. Oh, So Jesus. that is why ndandamkhaya umondishi, ndabuya after usukisa, bendifuna laa nkonzo yokuzukisa. Oh, But Nkosi. praise be to God, sikhona, simdelelanga, siyanithanda kakhulu. Thank you so much for your invitation, youth committee. It is pleasure to be here. Amen. Please, mama volunteer, wandiba uchaze kwethu. Ndabuza kutata uba uyandithandazela. Hola boss, khawuthi sakhe sakho. Second Peter chapter number 3. I want to do summary, ikhona ku YouTube. Yonke intshumayelo from Monday ikhona ku YouTube, ku Good News Crusade. I-channel endisebenza, Good News Crusade, ikhona intshumayelo. Hayi, andizoqala kwi-summary yale nto besithetha Monday, just few minutes kwinto nganye, but ndicela sivale ngale theme yabantu abatsha. Will you revive us, oh God? Now ndifuna siyibone enye into ngoku efileyo nengasashunyayelwayo ekuthiwa mandiyi-revive. Second Peter chapter number 3. Xolweni bathandekayo, ndizobulisa nina nihamba nabo. Second Peter chapter number 3 verses number 8. Usunday school uphi? Oh, na abantwana bam, ndiyakuthanda, ndithanda bona mna kakhulu. Usemnyango wezulu, wehlela emhlabeni. Ngoba lilizwi loThixo ophilileyo. Le mizuzu embalwa, Moyingcwele, ndicela uthethe le efuneke siyivile. Just these few minutes, help us, oh Holy Spirit, and guide imizwa yethu, Moya Oyingcwele. Yonke into enoziphakamisa nofuna ukuthetha ngaphezu kwakho mayithi cwaka. Every voice of the enemy, in the name of Jesus, mayithi cwaka. Siyakholwa ngoba wena ulokhu sifa usenabo wezulu wehlela emhlabeni. Senizokhala. Khawuthi kanje, enye yezinto ebesithe sizoyireviva ukususwa abantu kwi-religion Jesus. basiwe kwi-relationship Amen. nomntu, Moya Oyingcwele. Amen. Kukususwa kwabantu kwizinto zabo Jesus. basiwe kuThixo senyangweni. Amen. Asithetha nge-revival, sithetha ngabantu abazosuswa kwi-culture Jesus. ngoba ayasongwa amaxesha for udlala morabakhathepha. Ngiyasibona isihloko esibhalwe apha, "Bound in fellowship by the Spirit." Amen. Anisiwanga nyameni. Religion must fall. In the name of Jesus. Kodwa kuvuka abantu abane-relationship nomntu, Umoya Oyingcwele, ngoba abantu abazolazi ixesha ngabantu abakwi-relationship, abantu abazokwazi usensa nomshumayelo obakwi-microphone bazosensa ngomntu, Umoya Oyingcwele. The church is for the Holy Spirit. Amen. Unama. Sifunda kwincwadi Religion. Niqale kakuhle emaGalati ngale ngomoya, kodwa nivala ngenyama. Jesus. Nivala nge-efforts. But today, this day, I want to remind you, kukhona into ethe cwaka. Uthi Umoya Oyingcwele mandivuselele yona ngokudlela revive nantsi into. Kuthena aba bantu ngathi nje balibele. Funda karoboshanta. Incwadi yesibini kaPetros, chapter 3, Chapter number 3. verse 8. Yes. Mini yokuza kukaKristu. Khawutsho, mama. Imini yokuza kukaKristu. Ithani imini yokuza kaKristu? Imini yokuza kukaKristu. Irrelevant message in our time, but today yafostellwa, yafostellwa. Verse 8. Yanyanzeliswa mama ndiyishumayele. Le nto ke inye mayingafihlakali kuni. Makungafihlakali le nto, Mdantsane West, ewe. Ukuba phambi kwenkosi Phambi kwenkosi. Imini enye injengeminyaka eliwaka neminyaka eliwaka injengemini enye. Inkosi ayilibali dinga. Uthini, mama? Inkosi ayilibali dinga. Kaphinde uyifunde bayive. Inkosi ayilibali dinga. Isilungu, verse number 9, isilungu, oh, noncoko. The Lord is slow to do what he promised. The Lord is not slow to do what he promised. NgesiXhosa, inkosi. Okanye ayilibali ukuthi Ayilibali dinga. Ayiwalibala amadinga ayo inkosi. Sizothandaza. Njengokuba abanye bamba iyalibala. Akhonze ingathi kulinyelwe. Sovuselela ibandla. Inkosi ayililibali idinga. Inkosi ayiwalibala amadinga ayo neepromises zayo. Why sakhonza kanje? Why angathi kukho into elibalekileyo? Namhlanje sizoreviva yona. Kunento sohlokoloza. God is not slow. Isuka izeke kade umsindo kuthi. Yethatha Nkosi. Izeke kade umsindo kuthi. Inkosi izeka kade umsindo. Kahle kahle ayiwalibelanga amadinga. Kodwa yenza njani? Izeke kade Izeka kade umsindo. umsindo. We are reviving the church, the body of Christ, not the denomination. Oh Jesus. Inkosi ayililibali idinga, kodwa isonezeke kathi umsindo. Ewe. Angikwazi ukube-analyze ngoku. I will go straight to the point. Jesus. Qhubeka. Jesus. Ingangi kungatshabalala nabani. Why yasozeka kathi umsindo? Why? Ingangi kungatshabalala nabani. Abafuni kubekho mntu otshabalalayo apha. Why kubekho le revival? Abafuni kubekho mntu one-excuse. Akafuni kubekho mntu ozothi zange ndive. Why shumayela le nto? Kungoba inkosi ayililibali idinga. Ayililibali idinga. Njengoba abanye abantu bethi ndiyalibala idinga, inkosi ayililibali idinga. Ngokosaka. Ehe. Ika bonke bangasinga enguqukweni. Bonke abantu bangasinga phi? Phi? I-revival iza ngenguquko. I-revival iza nge-repentance. I-repentance ayikokwenza sono, ayizizwe ezizono siziphathele kwaye zibambekayo. I-repentance kukuxabana ne-will kaThixo. Xa abantu bekhonza nge-will yabo, bekhonza religiously, kuyamela uba kuyanyanzeleka uba bequke belibandla bayoguquka. Santapalabasite. Abantu ababizwa ngegama lakhe ngabantu abaguqukayo. Amen. Eli gama lithi guquko libonisa uba wena you are obedient to your father. Jesus. Why sakhonza ngeyethu indlela? Why singamconsult? Jesus. Ukhantebelekasuti. Jesus. The Holy Spirit must help us before we pray. Indawo ngathi Jesus. Ayifuni utshabalala namnye, qhubeka. Ingangi kungatshabalala nabani. Inga bonke bangasinga enguqukweni. Kanti bonke akhethwa ngamntu, akho status, akho level, akho age, akho ethnicity, akukho mntu ukhethweyo special. Everyone must repent. Uma abantu bam ababizwa ngegama lam besithoba beguquka, uThixo osezulwini uyokwenza njani? Uyakubeva ajike enze njani? Aphilise ke izwe labo. Why umdaltsana egula, the church aliguqukanga? Ibandla. Usewini kaThixo izigulo apho. Andithethi ngee-sickness zezina diseases ezinazokoogqirha, ndithetha ngebandla elikhonza i-sick. Thetha ngabantu abashumayela begula, thetha ngabantu abahlabelela begula, thetha ngabantu abathandazayo begula. They are sick spiritually. They cannot shake the kingdom of darkness. That is why ngalaa kuye wathi kungcwele kum mandidile nee-horns, ngoba ezi mpondo ezibambe uMdantsane West zenza abantu ngoba bengabaprofethi kodwa bakolophe, bajonge ezantsi, benze ingathi yonke into i-right ingekho right. Kwenze njani babantu ezempondo? They are sick. They do not want to repent. Now ibandla elizohamba kule season libandla elingazifihlisa, elizothetha inyani nabantu balo, baguquke, ba-receive message. Kulabantu abavalwe indlebe by the kingdom of darkness. They don't want to hear the message, kodwa namhlanje abantu abaguqukayo bosinda kuraphantola phasi. Bonke abantu basinde phi? Enguqukweni. Inga. Bonke bangasinda enguqukweni. Bangasinda phi? Enguqukweni. Yakuyandixhaka le nto lexesha because my body was programming. Bonke bangasinda enguqukweni. Qhubeka. Verse 10. Iyakufika ke imini yeNkosi njengesela. Yakufika amyalezo beseqinile jolixelele, Jesus is coming back. Daba kuyoyishumayela njani ngole nto ngame bayayazi nje. No, abayazi. Khona iintombi ezilisuma. Jesus. Ezinhlanu zizingqondo, ezinhlanu ziziyakha in the church. Kweentombi ezinhlanu ezinye zilele. Ithi iBhayibhile njengoba zizingqondo ziziyakha, ithi iBhayibhile zonke zalala, lele nabaprofeti benyani. Jesus. Kwalala ii-intercessors, kwalala ama-watchmen, kwalala abathandazi, kulele wonke umntu. Jesus. Ngoba siyakhonza kukhala ubuthongo makhathaya, ngoba siyahlangana for amagruphu ethu, kodwa ubuthongo ufikile. Kodwa namhlanje sizovusa abantu. Wake up, wake up, choir, hlabelelani nithe Jesus. phaphani khona. Jesus. Uyabuya, uyeza umgwebo omkhulu. Uthene ngakabuyi, uyalibazisa. Jesus. Ufuna bonke abantu basike nguqukweni ngenxa benenceba enothando, uyalibazisa. Uyathanda wena, guquka, uyathanda. Ndisobandla kaKristu, niyathanda, ningabantu be-covenant. Hey. I-covenant soze yacinywa mntu, kodwa ikwasithi esixabane nomnqophiso ngeke i-eraswe. What was done by the blood of Jesus will never be erased by anything. No weapon formed against us shall prosper. Namasango esoko ngeke amelane nebandla, kodwa libandla linomelana nalo, libandla elezintando yalo, libandla elikhonza njengabantu bamaXhosa namaMpondo, libandla le-traditions. Kanteka patoka pa kuna papateke pa, libandla lamasiko, noma ngangathi ngamasiko kaKristu, amanye indawo ngawasemzweni, ayingowalapha, ayingowalapha, noma ngangathi ngakamoya. Kukhona i-familiar spirit, imimoya ezenza ingathi le nto ayiyo le nto yalapha, yiyo le nto nilunga kangaka, nisukuza nibotshwe loo nto. Jesus. Zozela zonke. Solar gesi. Jesus. Xa ibandla linqoba ngeenyawo lonke, lithi bawo siyaguquka. Ungabona ukona kwenzela kule veki, ungabona ukona kwenzela kule nyanga. Xa lilonke ibandla lithoba izandla. Kurababakantupalabasi. Now, Jesus. Okay. Ayikwazi ukuyistructurisa ke hlobo istructurisa ngayo. Oh, Jesus. It will waste more time. Jesus is coming back. Ndimapha njengexilongo. Popo. Man. Popo. Le youth week yi-announcement. Bobo. Man. Vukani ntombi ezisu, vukani ntombi. Ah. Vukani ezingena ole bazayifuna i-ole. Man. Ibandla banakhonsi ngaphandle kwe-ole. Ezine-ole bahlale ziqopha. Khupha phatho. Ungavumi ibe yakho. Uba ngokusena i-ole ungavumi isaphela. Ongenayo akayifuna. Iyafunwa. Yazi ukhonzayo inzulu yefihlakalo. Uyafunwa efihlakalweni. Uyafunwa. Uyafunwa. Akathoma caweni. Hayi. Siza naye apha. Man. Wonke bonke abantu bangasike ngokubeni. Na ibandla kaKristu. Alela abantu. Oh, Jesus. Izipho. Oh, Jesus. Amen. Xa ibandla lafunction ngezipho, likwi-danger ngoba isipho sakho se-word of knowledge sincede sakho se-prophecy. Jesus. Now, i-fivefold ministry umpostoli yisesisakhe. Nangu umpostoli, nangu umprofeti, nangu umvangeli, nangu utitshala, nangu pastor to equip the body of Christ. Not for the outsiders, to equip the body of Christ. Now, an evangelist is not someone who is shouting. Ayingomntu okrwada orafu. Imini intsomi imini ayomisi. Yintsomi leyo uba ngumntu onje othuka. No, it's a lie. I-gospel yethu is source of power. Le milo yoyi-five uba kungasikwa apha kule mithambo ngeke ifunction. Xa i-disconnected kwi-relationship noMoya Oyingcwele bangakhona kodwa bangasebenzi. Lo i-branch, I mean, yile nto umdiliya wenyaniso nina Mase. xa nisuswe apha soze niphile, soze nilindele i-fruits also. Andathethi ke no-fruits athetha ngee-gifts. Ii-gifts zizodivertwa simgqibele ngumprofethi simbone ngoku sevumisa in the church. Jesus is coming back. Wake up. Jesus. Wake up. Qhubeka. Iyakufika ke imini yenkosi njengesela ebusuku. Yawufika njengani? Njengesela. Njenge nini? Ebusuku. Niyayibona icloud ibinjani bo? Nasibona izintombi ezenzekayo. Kuyahla. Nayibona imfazwe eziqhubekayo. Kuyahla. Hayi ma, ndithe izolo ndizathe noJohn. I am the voice in the wilderness. Blowa nje intabethi ngoba ndishumayela. Blowa intabethi vusa ibandla abaprofethi. I don't know ii-areas zango zithengizileyo. Naye batheni ngasebenzi izipho. I-environment engekho conducive. Mandibonise i-environment ayi-conducive. Uyakwazi umntu ususa intonga tata ndithi intonga uyayazi intonga. Uyisusa amasinto, amaxolo, impondo ndabhuda nobhuda, uyisuse amaxolo, uyithathe intonga, impondo, uyithathe uyoyibeka. Ithi iBhayibhile, thathani intonga ibe khona nekabani, bekhona nekabani, ka-Aroni, ayokaMoses, iyobekwa in my presence, iyobekwa apho ndihlangana nani khona. Noba tata le ntonga isusiwe kwi-stem, kwi-source of power, kodwa indawo ekuyo ine-ability to produce fruit. Noba seyisusiwe kuthini, ingasankcenkceshelwa, ikhona into ezovelisa isiqhamo. Ayinawo amandla okusivelisa, kodwa indawo ebekwe kuyo, i-environment ayingekho conducive, awunolindela fruits apho. Even if we can teach our fruits, if the environment Oh, Jesus. ikhona, ngeke baziproduce tu. Now umuntu wasithethe ukubuya kwenkosi uJesu, andifuni usuka apha. IBhayibhile, zozela zonke iintombi zalala, zinye zine-oil, zinye zingenayo. 100% wonke walala, 100%, but 50% foolish, 50% wise. Kodwa xa kulala, lala ilizwe, kwalala ibandla. That is why sethuke sonke, sethuswa sonke, sethuka. Na even nami ngiyazibala nami, because there are things, ngexesha tata usafunde forte, there are things ebezikhilwa ndisemthandazo. Xa ndithandaza njilo kuphumo lwalwandle lwasemonti, ukhona ixesha lakuba namanzi asesiphaa, but sendibonile before and I pray, lalidlula i-Oyster, liyegqula i-Oyster ulwandle. Abanye abantu bathi laa ndawo i-incline, akukho nto imnqabela, ingenzeka. Now ukhona into ozibona before, then you pray and prevail against it. No, ayinguwe ke ngoku, ivesel ayinguwe. Mangusithi ngengathandaza yami iCOVID, ah. Jesus. You don't have to boast about the vessel. Sifuna i-content. Amen. Ibhotile ayiziboosti ngamanzi, ithi ndinamnanjani, amanzi aphuma kum, ngamanzi esofuna ndithi. Now ivessel leyo nje, carrier. I am the voice in the wilderness preparing the way. Ukhona ozayo. I am not the message, I am the messenger. Amen. So xa ibandla lifikelwa bubuthongo, kuphaphama ivoice engaphezu kwekaThixo, engeyiyo ekaThixo. But sawuvala ngesolution. We cannot come up with a problem then singaze nesolution. Cela nivumele this limit, ngiyacela. Jesus. Vale. Jesus. Now, uthi pha usuku lunjengantoni kwinkosi? Lapha seyikuthani? Usuku oli-1. Imini enye injengeminyaka eliwaka. Yonke into eyakhiwa sisikhonyana yabuya. Amen. Xa ibuya kuzobakho nee-rains, seasons, former rain and the latter rain. Amen. And the former rain, prophetic move, and the apostolic move. What is going to happen kwezi moves zethu? The apostolic yona izoba negunya, izo-establish the kingdom of God in a dominion to deal with principalities of darkness. That is why sometimes xa siya kwezinye indawo, we don't have to pray. Siyazi uba sesihamba ngeforce, siyagqobhoza, Egama ngoba kunomama bangabapostile, kodwa soze banxibe loo tight yifunction. Jesus. Kunosisi apha abangabapostoli, xa bengena emsebenzini kunyakaza amandla kumnyama. Jesus. Yabona, xa kuvalwa kusongo amaxesha, uYesu ngoba uyakhawulezisa ngoku, uyabona uba. Hebrews. Let me just justify what I'm saying. Incwadi yamaHebhere ithi ngemihla yakudala kobawo bethetha ngabaprofethi, kodwa ngemihla yethu thetha ngonyana. Unyana une-authority, une-dominion. He's a prophet, he's an evangelist, he's a pastor. That's what kuthiwa rabbi, mfundisi, pastor, teacher, pa apostolic. Bank xa ingena phakame umntu osemangcwabeni athi ufunani arababasa. Le gama ndithetha ngayo, njengoba kusongo amaxesha ekuyesu, le gama ndithetha ngayo yigama ezongenisa abantu eboswana, bangene bene-faith, ngoba khona i-gift of faith. I-gift of faith ithi ayisifayikho le nto ithethayo sokuthe i-gift of faith. That is why other day bendisigcina i-gift of faith iyakwazi ukuthi ndifonela umntu otsolelwa lilimi, mntakaVito, fonela umntu otsolelwa lilimi, ndithi ngegama likaJesu uyabuya lwimi, uyabuya lwimi. Andiyanga kuye, but i-gift of faith, gift, not faith, gift of faith itsala into engekhoyo, impossible, iyenze ibe possible. Nazi izixhobo zokulwa mani, nazi izixhobo zokulwa. Sometimes xa kuliwa akutreyinwa amajoni, akutreyinwa amajoni, sine kutreyinwa ikhwaya, kuthiwa ndibekeleni ikhwaya phambili. Yiministry le yethu apha, ayongoma nje le, ayonto nje, ayonto nje yerihesa, kodwa yiministry yokulwa, yiwephone. Hayi madoda, ngoba izipho azisebenza kokubuya kaYesu, basebenza izipho. Omnye ujula ibhomo, bathi besinde kubhomo, omnye adubule, basinde kwisibhamu, omnye ahlabe ngeswetha. Izipho bazisebenza, akukho inyoka ezinohlala, akukho imimoya enohlala. Kaniziyeke zisebenze izipho, kaniziyeke zinyakaze. Asithandaze ntsozi, kaniziyeke zinyakaze ezipho, ngoba namhlanje inkosi yanimema, yamele. Yini bantu abatsha, yini bomama, yini bogogo, yini botata, utata makabe nesibhamu, omnye abe nebhombo, omnye abe nedynamite yakhe, omnye abe nebioskop. Abaprofethi bathi nanti inyoka ingena, bayajonga, batsala into izofika apha. Sesiyathandaza, bapha abantu abanxiba izikrweqe zokulwa, phaphamani masoja, phaphamani, vuka ngalo kaJehova, vuka ngalo kaJehova. Khawukwazi lwamazulu wehlela eMdantsane West, khawukwazi lwamazulu wehlela apha. Orabasata warabasika kula mamasa. Ndiyeva kukho nosisi, kukho noomama aba-imphathwayo njengoba ndishumayela, ndigxobhagxobha amanzi atshinekanye uyojenaphila siyazisa. We are shaking the words zalaphepha, i-altar kakudala, i-altar kaphepha iyavuswa kuba. Angelic ministry. Angels are our friends. Angels are our servants. Sikhonza nabo. Asibethuki. Ngabalapha. Asethusweni ilizwe. Bazingene apha. Sigxobhagxobhe. Omikhaye kubona ngababo. Ogabriel bona ngabakhethe. Siyigxobha kwesine, siyigxobha kwesine, siyigxobha kuMonday. UMonday ayo-prayer and fasting nje normal. Awukwazi uzilumta nje ungena-purpose, uzogqiba uphole. Kunento efuneka uyibone imfihlakalo kule nto yenzayo. Namhlanje ake sivulele i-oil, ake sigcobe David abazobona amaxesha. Jesus is coming back. Mama, funda ulogobo. Xa nithandaza, abantwana bam, sanudlala nje Sunday school. Ngiyalesulela, ngiyalesulela. Great evangelist, great prophets, great apostles, great ministers, worshippers. Xa behlulana labadala, siyojonga kubo. Ayina limitations, ayivalelwa. Ngoba umntana ka-Sunday school esenyuka sithi thukaphalapha, thukaphalapha, sathapha, uthi uyadlala wena, kanti hayi, akateketi, akateketi, usemfazweni, uyalwa umntwana, umene umfundisi, uyalwa umntwana, umene ibandla, uyalwa umntwana, umene ibandla. UKristu akalibalanga. Kubuka asizukwenzeke ngonaguqu. We need new revivals. No, you don't repent. Yeah, sembeni makhosi, ndiva ingoma evukayo phentsha, andiyazi ukuba, kodwa ndiva ingoma evuswa phana phakathi kule nto enzekayo, ngoba xa kufika umoya, ibandla xa li-conducive, qala into ezintsha ethuli imigqola zibeke phantsi, zimana zibelesa sethuli imiqhele, iyathula umqhele, iyathula umqhele. How much more xa sivala? How much more uba ootata benu bekhohlakele kangaka? Xa nicela izonka, beninikeza. Xa nicela intlanzi, beninikeza, benganiniki ilitye, benganiniki inyoka. How much more basivala? How much more? Andizibasafundeni ivesi, vala ibhayibhile yakho. How much more uba abantu abatsha, ootata, oomama, oosisi, uSunday school bangehla bacela uMoya Oyingcwele, how much more to our heavenly Father to give us? Uyacelwa uMoya Ongcwele, uyacelwa. Ocelayo, thokozelani, thokozela ocelayo. Masigalele sa thokozela, thokozela. Tutepetekapata turapasuta pateparabasa. Thokozela, thokozela. Ndayazi le nto nayo, uyayazi loo nto. Lokucelela umntana wakho, loo nto ukucelela yona. Ofunayo ubani? Ufuna uThixo. Kudala ukhangele, kudala ndifuna uThixo, ndimfuna ebantwini, nawe uyafumaneka. Xa ufuna kuye, uyahamba. Kuthiwe, "Well done, Grace, wenze kahle." Ofunayo, ofunayo. Eyokugqibela, oqoqozayo. Ibandla laseWest aliphumi. Ibandla laseWest, ibandla, ibandla. Hayi babakhulu, noma nimkile, nihleqile, xa uthi pho, nokulimele pho. Yini Moyingcwele? Yini Moyingcwele? Yini Moyingcwele? Cela uyivala elimakhaya wasuqoqoze. Ivulekile. Ndandinezono, zahlanjwa, zasala eGolgotha. Oqoqozayo, oqoqozayo. Kukhona izinto, mfana Mzayila, engafuna ukuqoqoza ukuthi qo. Kukhona amaphara abotshweyo, kukhona abantwana babantu ababotshweyo, afuneka siqede kubo, soqoqoza ngeforce. Phohikaka, phohikaka nefemeli yakhe, qoqoza ngeforce ebantwaneni bakhe, qoqoza ngeforce, qoqoza ngeforce, qoqoza ngeforce. Siqele, asimxelele uThixo namhlanje yi-emergency le nto yokukhonza ngoThixo, ingxamisekile le nto yongabi sodwa, ileqile. Uthi uJames benza kufunda, uthi uJames chapter number 4, asizithole phantsi kwesandla esinjani, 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 ngoba sona sinenceba esa asinayo. Nawuzithobe ngothi kwisandla sasemseni kuyisikaJehova esinamandla, kodwa ndabeka ngaloo nto andivuleleki itotshi. Sizothandaza befuthi uba 2 minutes now. Ndivuleleki itotshi, vula itotshi, vula itotshi, vula itotshi. Xa uye kule ndawo ndiyithethayo, James 4, only wena ungabayeka abanye umbhale nje. I'm closing. Come to light the torch. Light the torch. Suka abantu manje, nataka abantu. Bam. Jini kuwatesa. Diniwe. Alright. Wena ifaka ifoni wena elemesini epokothweni. UThixo wena kaloku. Thixo njalo ucofa ifoni. Kanti uThixo njalo ucofa ifoni lo. Wena ungasinzwanga. James 4, verse 7. Wena ungasinzwanga. Verse number 8. Jesus. Laki microphone mama. Ungasondela ngapha ngakuthi ushumayela nakugogo siyavana. Khamthethela. Wena ungakayitholi le cebo. Sondelani kuye uThixo. Come. Sondelani kuye uThixo. Nansi solution. Ayasho amaxesha. Yenza njani? Izani ke noyifoni bhuti. Noyifoni. Ye ngoku umuntu edlula ithoshi lethe apha bayifoni. Oh God. Cela umabhala siswa. Cela uma. UnguThixo. Jonga ngapha futhi. Jonga ngapha. In all four corners of the world. Xa ujonga nga uThixo. Xa usiya ngapha. Ikhona into ekhazimulayo. Ukhazimula ngobubele. Always izima. Xa siye front, the more usondela, yabona ngokukude ungangayiboni inkazimulo, ibandla is too far. Namhlanje kufuna take step oyibikhwaya bamnoma noyifoni. Ndiyacela kumama mandithelelana ayilayi umzekelo parable ngoba noyifoni kurabantebe izana mama. Ndifuna sifunane, sibambane namhlanje, simele ibandla. Funda mama. Sondelani kuye uThixo. One step, noba uyakhwalela, noba ubuso ulimele, noba usehlulakala, kulowo unako. Singenachaphaza kuye, mayibe lusuku, amandla, ukuhadima, ubukhulu, noba wake walimala. Glory to God. Ibandla, noba beselihleqile. Glory to God. We are prophetical. Nditsala inkonzo yam eyeSaints of God, andizitsali mdantsane wesikhaya. Glory to God. Asifuni uba kude kulaa light, asifuni ukhonza sikude, siyasondela, asizukwenza selizweni. Glory to God. Uzova nto, uzova nto, uzova nto, uzova nto. Uyamala, usondela mani, usondela mani, ngoba ungenamandla wena obambele lapha, uzova namhlanje amandla. Ewe, yena okwenza njani? Kuyasondelelwana emthandazweni. Sondela naye, asondele. Ewe, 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 khona into engekayiboni. Izani asibeke inyawo khathephalamasa, kukhona into engekayiboni. Xa nijonga lapha, nibona ubuso bengonyama. Athi umama yingonyama yesizwe samaJuda, kujikwe kuye nga. Athi mama, hayi, mna ndikubona njalo nje, lo unobuso bomntu, waba ngumntu ebantwini, wahlatshelwa mna. Yintoni kanti loThixo? Akanangqaleko, akanangqibeko, akazwakalani, ungumgcini kaSirayeli. Xa ezojonga ngapha, athi nyhani, inkazimulo yakhe igcwele itempile, ingubo yakhe izalisa itempile, amakerobhi namaserafi, amakerobhi namaserafi, athi ndweni ayaxelelana, awaxeleli yena, athi ulungile, ufanele. Nathi into, guqukani, buyelani kuThixo, sondelani kuye, naye asondele. Let us pray. Let us pray. Let us pray. Ayifuni bantu abazozigwagisa ke, ifuna abantu abazaziyo abakayidraw near. Ndithe sivile ngebali, angagqithi so kuthe his meeting, draw near to God. Ndifuna abantu namhlanje, andithatha noba ngubani waphi, othi mna ndadela ubumna bam. I want to draw near. The more isondela uThixo, nebandla masondele. Let us allow him. Zamuzwa. Let us allow him. Zamele inyawo ezithandaza. Zamele inyawo ezithandaza. Uyena kuThixo. Cela ukuphela limit ngale nto Endivala ngayo. Let me close here. If you have this prayer in your heart, Wena kusephambili. Kukhona abantu uThixo afuna ukubabonisa into ezinkulu. You are far. Ukude. Morabo contemporary hantebelika. Iva i-apostolic mantle ezokwehlela phezu kwamantombazana apha, kosisi apha. Morakatopapantebelika. Kurababaka. Kuyaguqukwa bomama, kuyaguqukwa bodade, kuyaguqukwa batsha, obhuti nosisi, kuyaguqukwa Sunday school mntana. You need genuine anointing, not the religion. Relationship. I'm waiting for you. Andivali. Jesus is slow. Uyalibaza ngenxa yakho. Ulapha phansi. God bless you, mfowethu. Ngubani? Sawuculela ibandla. Sike senze isililo ngenxa yebandla. Yini botata bamnikeza ngaphambili? The leadership of the church, sokwelibizana phezu kwami. Kodwa sike siculela ibandla. Sithi siyaguquka. Siguqukele notata bethu. Siguqukele nabangekhoyo apha. Siyaguquka. Ngenxa yelizwe lethu. Where are the watchmen? Baba bathandazi. Ibandla langena ebugcwaleni. Botata. Kuyaguqukwa. Uyabuyelwa kuThixo. Uba benikude kunaye akenzanga so. Kuyadineka endleleni. But he is slow. He is patient. Ulindile. Uyelele uThixo. Noba senishumayela. Noba senithandazile. Noba senenziwe ezikhulu ebandleni. Uyelele uThixo. Naye asondele kuni. Sondelani. Naye asondele kuni. Ngeke anishiye. Ngeke anilahle. You are far from him. Nina nimkileyo. Buya. Buyele ekhaya. Ive ugcobozo wehlela ababalaba ngaphambili. Abantu basesithubeni ngokuthethayo. There is a baptism of the Holy Spirit that is taking place now. Iyakhanda Shantaya. Ngicela amashaza avula amehlo abangaphansi abezithubeni khona bazokwehlela ngamandla. There is a baptism of the Holy Spirit. Ngoba kuvuselela i-oil kwabanye. Kumele naba-wise. Kantele kantopa kintebentopa patolikas. Post on. Baba wethu oyingcwele, siphakama izandla kuwe. Baba wethu onamandla onke, kuninzi, Nkosi, okubeka phambi kwethu. Baba wethu ingcwele osezulwini, Thixo ophilileyo, Thixo webandla lakho, wena ngumsindisi nomthandi wabantu bakho, siva i-wake up call message esibizela kuwe ukuba sisondele kuwe, nawe njengoThixo usondele kuthi ukuze uhambo lwethu kule ndlela lube nempumelelo. Simi phambi kwakho on behalf of the church at large. Nkulunkulu ophilileyo, izwi lakho siyalamkela, izwi lakho siyalivuma, izwi lakho siyalithobela, siyasondela, siyaresponda to your message njengebandla lakho. Sixhoma izandla phambi kwakho, buyela kuthi, Thixo. Haleluya! Kuvuka izipho, kwenzeke yonke intando yakho ngokwendlela oplane ngayo. Yonke imimoya ephazamisana necebo lakho, ngegama likaYesu Kristu siyayibhayinda in Jesus' name, siyayikhalimela in Jesus' name. Sidudula yonke imiqobo endleleni yamandla egameni likaJesu. Sikhahlela neempondo ezimileyo othethe ngazo ngegama likaYesu waseNazaretha. Arise, God, arise. Let your enemies be scattered in the name of Jesus. Naba abantwana bakho beze kuwe, Moya wenyaniso, Moya ingcwele, Moya wamandla wavusa uYesu kwabafileyo, bachukumise bonke, usincede sonke. Amandla emvuselelo, amandla kaMoya ingcwele, amandla omlilo awathatha indawo. Sikunika uzuko egameni lenkosi uJesu, amen. Sizathandaza ngoku. UThixo. Ukusukela ekoteni uzoma namhlanje, uThixo uyayiconfirma into yoba ni-under attack, liphantsi koxinzelelo, liphantsi kohlaselo. Isayini yaloo nto kuba iziprofeto uyaconfirma uThixo uba zikhona but azisebenzi. Izipho zikaMoya Ngcwele uyaconfirma uThixo kwii-messages uba zikhona but azisebenzi. But sima phambi koThixo namhlanje ngegama likaJesu, kanti ngegama likaYesu, kanti ngegama likaYesu. Mayenzeke intando kaThixo.